Dembaş temaşevanên hêja bi vê xelekê re di bin navnîşana pend û wate xeleka çel û pênca de çel û pênca de zitê de hinek pendên kurdî bixwînim bi şîrovekirin bi herdu zimana pêşî zimanê kurdî piştre zimanê erebî. Kurd dibêjin dara ku mirov bi xwîna xwe av nede berê şêrîn nagire. Demek minaskin ber themereyî bi erebî ber dar bergirtî. Çawa ev him dikar bîne ser welat jî ji ber ku ma mirov hey xwîna xwe narijîne ji bo ku dar şêrîn bibina. Em bînin ser welat ê got xwîna xwe nerijîne ji xwe te azad nabû tu serfiraz nabe û tu ji bin pêlavê dijmin dernakeve. Karin ser vêya bê, karin ser kar û xebatê jî bêjin, gava xwîdanê te nehe, xwîdana te neherike, di kar de ji xwe tu nikarê tu nikarê tu karî û tu berî bi berxi. الكرد بيقولوا الحكمة الكردية بتقول الشجرة يلي ما بتسقيها بدمك ما بتعطي ثمرة حلوة. القصد منها طبعا مو الشجرة بذاتها، هي تشبيه انه الواحد اذا بده يعمل شيء شغلة، يعمل عمل، اذا ما تعب عليه، ما عرق عليه، ما راح يجيب نتيجة، ما راح يجيب خبز من شغله. وفينا نقول بالنسبة للشعوب المضطهدة كمان، إذا أنت ما دفعت دمك في سبيل وطنك أكيد ما راح تحصل على حقوقك. هذه هو كمان. یادن کورد بێژن داوەتا ددوایە ئاگر کەتیە هەمایە. داوەتا ددوایە ئاگر کەتیە هەمایە و هûn xweşik zanin gava dawet çê dibin. Dawet çê dibin tu dibîne bûk û zave li hêlekê rûniştîne û ê êgo hatine mêvan hemû hop hopa wan û xwe li erdê dixin. Tu dibê ew bêtir ji bûk û zavê kêf û xweşiyê dikin. Ev e wek em bêjin hevbeşiyê di vê kêfê dikin, di vê xweşiyê dikin. Ji alîkî jî de tiştekî baş e, wek dibêje em bên kêfek li malekê heye, gundî derdor bêtir hop hopê dikin wê bê bine daweta didayê agir ketiye hemyayê. الحكمة الكردية بتقول انه العرس للاثنين ولكن النار مشتعلة بالكل، بمعنى اللي بيحضروا العرس من كتر ما يدبكوا ويرقصوا هيك عم ينقال هالحكمة أو هالمثل. أو في حالة ثانية كمان إذا كان في شيء جمعة خير أو جمعة فرح بمنطقة والناس تروح وتهز بحالها ترقص تدبك، هالمثل بهالحالة كمان بينقال. یادن کورد بێژن دەستێ خواردنێ درێژە، دەستێ خواردنێ درێژە. دێمە گاڤاک یەک لەسەر خواردنێ ڕوودنێت vêk fedî neke، ev tê gotin ji bo xatirê yek bêtir fedî neke. Çima? Ji ber ku tu bê destê xwarinê dirêj, xwarin li pêşiya te destê xwe bavêje. Ne ku yek wê ji dêvla te destê xwe bavêje vê xwarinê. Tu destê xwe bavêje xwarinê û xwarina xwe bixwe. الكرد بيقولوا انه ايد الطعام طويله، ليش؟ مشان الواحد ما يخجل، لما الاكل بيجي قدامك يعني خلاص كل، مو ضروري الواحد يطعميك بايده او يحط الاكل قدامك، افضل شيء انه ايد الطعام طويل. طبعا انا عم ترجم اللغه العربيه مشان كردنا يلي بجبل الاكراد اللي ما بيعرفوا يحكوا عربي، مشان يفهموا حكم آبائهم وأجدادهم كمان. یادن کورد بێژن داغ بە لەسەر دەستێ ساغ بە. داغ، داغکردن هونزان داغکردن چییە؟ داغ وەک دەبێ داغدان عقوبەی عەرەبی قانونێت. داغکردن گاوا گت سیخێکی تشتێکی سۆر بکە و tu bi dest deyne ew dibe daxkirin. Ew dibe bera da yani dağ bil destê sağ bi çima ji bo xatirê te qencî kir, te xêre kir, te başî kir, te bêre kir, bêr xêr te bêre kir û ew qencî li te binebaşî vegeriya tu wê çaxê tu dibê dağ bi li destê sağ bi. Te emanet kê bidî yekî ji bo ji te vegerîne û venegerîne ji te re tê xwe dağ bike yani ji bo tu tobe bike, tu bes tiştê wilo bike. باش ولو الكرد بيقولوا، الكرد بيقولوا يعني هو الداغ، الداغ هي عبارة العقاب بالنار، يعني الحرق بالنار. لما الواحد مثلا يجيب قطعة حديد يحميها على النار ويحرق ايده، ليش؟ دلالة انه ما يكرر الشيء اللي قام فيه، اي شيء. امتى ينقال هالمثل؟ اذا الواحد عمل خير مثلا انت اعطيت مبلغ لواحد بالدين وما رجع لك اياه او رجع لك بعد عشرات المرات انك تطلب منه بهالوقت بدك تقول يعني بدي اعاقب حالي بالنار مشان ما اكرر هالموضوع. الكرد بيقولوا داغ be li ser destê sax be. Ya din Kurd dibêjin dijminayî bê minnetî. Dijminayî bê minnetî. Çima bê minnetî ye? Ji ber ku ji hevdu fedî nakin. Bûyî dijminayî. Ji ber ku ti rêzgirtin di nav wan de tune ye, nemaye. Wê çima minnetî tê diheve? Na. Çi bi serê hevdu bikin, wê bikin. Vî hawî dibê dijminayî bê minnetî. Ji ber vî hawî ana hûn dibînin hûn dibên ev rejîm û ev rejîm û ev rejîm her çar rejîmên dagîrkerên Kurdistanê hûn dibên ya dijmin in. Bê minnetî. Tu ji her kesî re bêjî wê bê dijminatî bê minnetî. Yan dijminayî bê minnetî. Lê gava ê miletê te alîkar bûn bi wan re dijî te tu dibê ev ne baş û ev ev xerab. الكرد بيقولوا الكرد بيقولوا العداوة بلا منية يعني ما فيها منية ليش؟ لأنه أصلا الأعداء ما بيخجلوا من بعض ما بيحترموا بعض يعني ما في هيك أحكام معينة يعتمدوا عليها لأنه عداوة حرب لهالشي جاي هالمثل انه العداوه ما فيها منيه ابدا والواقع هو هيك وعم نشوف. Ya din Kurd dibêjin dest hilanîn fereca xêrê ye. Dest hilanîn fereca xêrê ye. Di kar de gava tu destê xwe hilde tê ra bi kar bike wê ferec li te vebe, xêr û bêr wê bi ser te diwere. Dikaribe mala xwe bi rêk ve bibe. Kar mala xwe bi rê ve bibe. Ev yek di dijminayetê, di pevçûnê, di şer de gava destê xwe hild li dijminê xwe ew jî fereca xêrê ye. Di gelek tişta de gava tu psîkolojiya te, nefsiya te ne baş be, ne desthilanî tenê destê xwe hilde. Na ew li ser vîna mirov dibêjin, vîna îrada mirov. Çawa tu ji wê rewşa xwe derkeve wê pêşiya te derî û dergeh bên vekirin. الكرد بيقولوا القيام او رفع الايد هو يعني بوابة الخير طاقة الفرج كيف يعني؟ يعني اذا انت تنوي شيء انت تكون في حالة حرب لازم تكون مستعد وتقوم على حمو تستسلم مو بمعنى انك تستسلم اذا كنت في عمل العمل كمان صعب بيوقف الامر على ارادتك انك هاي بمعنى يعني دفع للإرادة أنه إرادة الشخص لازم تكون قوية لازم تكون إرادته جامدة لتنفتح له أبواب الفرج والخير. Ya din Kurd bêjin dê û dota li hev rûniştin yan dotan dê û dotan li hev rûniştin girî kirin gazin hiştin. Dê her kes zane çi ye, dot çi ye, qîz e, keç e. Li hev rûniştin piştî hinkî giriyan bi ser hevdû de gazin nema ji hevdû gazinê xwe ji bîr kirin. Çima ji ber ku dê û dot gelekî ji hevdû hez dikin û ji xwe çixwasî gazinê wan bi ser de hev bi ser hev de hebijî bi rûniştinkê de gazinê wan derin diçin. الكرد بيقولوا انه الام وبناتها قعدوا مع بعض بكيوا ونسيوا اللوم. اي لوم؟ اتاري انه كان في للام لوم عليهم او للبنات لوم على امهم بس لما قعدوا مع بعض كانوا مشتاقين لبعض وبكيوا مع بعض نسيوا اللوم بمعنى انه ابدا ما تصير خلافات وعداوات بين الام وبناتها. Ya dawî Kurd dibêjin dunya ket ser bertîla gû ket halê feqîra. Yanî gava bû bertîl û bû pere ê pebelengaz ê geda ê feqîr rewşa wî namîne il Kurd bîqûlû îze dinyê saret el bertîl fe الوضع الفقراء وضع الفقراء سيء جدا لأنه الفقراء ما عندهم ليعطوا البرطيل أو الرشوة. Ev bi kurtayî çend gotinên pêşiya bi hêvî min ku bi dilê we be raxelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. هاي بعض الأحكام الكردية ومع شرح بسيط بتمنى تكونوا استفدتوا منها يعطيكم العافية للحلقة القادمة شكرا لكم.